Hurian itu hata nang jupang tikina tapu kama perminggota di Manuguton tapu jimatu hata marhite ede nomor 565 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goar di debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsobba, marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah sito pahita, ay ibana do debatata, jalahita bangso pinarmahanna, jala biru-biruna ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Haleluya.
manami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun disibolisi, sai padungo mahami marhite-hite toddim na badiai, asa unak tarpede mahami di bagasat dosa, alai asa monak kami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saliling di tanaon, pai masahat hami Tuhan uluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik paduahon dohot lapatan na. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanommu, manangahan na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang si uluan, dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikut holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu kanaganan, mangido hanguluan siani, jaladang jadi uluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan, atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan debata mangulau patik ngai, ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi, amin. Mari dehita.
tato poti madosata di hadapan ni debata amartang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujulum huhilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa alani do bainna hupaserep hami diri nami sadariot di jolom jalahu parhatopot hami tung najut-jut do hami manibil sian akadalanmu nabadia songo biru-biru nalilu sayunang pabali hami si ajolom alani dosa nami aidang di halomor roham hamatian ni akka pardosa alaiha mubaun ni rohana dolomo ni roham asa mangulu sesa masaluhut hagi duhon nami dohot pangaliosen nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot maas ni roham di hami marhite-hite panedangion do tagogon ni tod di porbadia asa tarapul situtu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapot di guarmu nabadiai amin. Baga-bagani debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohatani Tuhan Jahoba. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songonobun. Jala songonobu manorop akka dosam. Say mulak mahotuau. Ayahu dosi paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatan di bata nagabitur puk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Evangelium ni si Markus biddu sada
mamukasian ayat 20 sia, sahat roh di ayat 30 sia. Markus sada ayat 20 sia, sahat roh di 30 sia, tajahama margati soring, hujahama parjulu. Dung ruar sian perguruani manigor di bongoti nasida majabu ni si Simon, dohot si Andreas, rapon si Jakobus, dohot si Yohanes. Jadi didapotom maibana di jama matanganna pahehehon, dungi ditadikon pane-paneima ibana, jadi dihobasi ma nasida. Gabesude nasida sahutai marpungu di joloni rumai, dungi manugot nai borngin situ tudo pe hehe maibana tu balian laho martangyang tu nalungun. Dungi manugot nai jadi dung jupaksa didok nasida mamadok ibana sude halak mangalului ho laos lao ma ibana marjamita tu perguruan nasida na dilihat Galilea jala di pabali akasi bolis iro sahatna martua mbau akan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Korpunganina.
Rede Maita. Tidak koma haporsiau tai songon nahina tidak kon nidong atas haporsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe sia tod di porbadia adorak sohabubuhan ido tu hatta na tu maun na bernit di panguhumon ni silatus na mata terpajal do ibana di hau pinarsila na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak so tu tanon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu doso daging ni halak na mate dohot dihangaluan na sora suda. Amin. Korpungwa nama.
Tik-tik. Tabegema tikting namasa di Mingguta Sadarion, tikting HKBP Tamarunang, Minggu 4 Februari 2024. Angka rumah Wina Parjolo, Namarragam. Goar ni Mingguta Sadarion Ima, Minggu Seksagesima, topik Minggu, debata saliling-liling nado Jehovah, manang, Tuhan adalah Allah yang kekal. 2. Partangyangan pamuhai. Patu paoni huriat tado partangyangan pamuhai di hari Selasa, 6 Februari 2024, masuk pukul 10.00 wita di Garejaon. Asa Roma sude ruas ni huriata, madohoti ulauni. Jalan nomor kordisi, ima, kor ama, kor ina, dohot kor na poso bulung. Tolu, parjamita. Namar jamita di Mingguta Sadarion ima amang pandita resot, pendeta RJ Simamora MTH MM, jala amang pandita uluata pendeta TD Sianturi STH, Makobasi di HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan. Di pasu-pasu tuhat tama Pakobasion Naposona. 4. Pengecetan gereja dan perbaikan plafon gereja. Hobartu program kerja panitia peresmian resort, ima pengecetan gereja dohot perbaikan plafon gereja di hari Senin 5 Februari 2024 naing dibuhai panitia peresmian resort ma ulauni tatang yakon ma asa merdala dengan ulauni. 5. Rapot evaluasi panitia pesta peresmian resort. Di hari Kamis 20 Februari 2024 pukul 10.00 wita di Patupa Huriatado rapot evaluasi panitia peresmian resort namaringana di Huriata alani di Pangido Matusa Luhut Parhalado do sude panitia asa madohoti rapoti. Onom sermon Parhalado. Di hari Selasa 6 Februari 2024 patu paun ni Huriata sermon Parhalado dung sidung pertangyangan pamuhai. Asa Roma sude Parhalado madohoti ulauni. 7. Surat Sian Eporus. Surat Parmahani Eporus, surat Parmahanion ni Eporus Huria Kristen Batak Protestan, taringot tu pemilihan umum di hari 14 Februari 2024. Didongani asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaoran itu di porbadia mahamu saluhutna. Angkarumawina parjolo, patu jolo. Ia di hari 10 Februari 2024 naneng roon, patu paun di negarata, negara kesatuan Republik Indonesia do pemilihan umum, manang pemilu. Napaono pemah pemilui di pamasa dung reformasi tahun 1900 lalu naung salpu alai pemilu na padua homai dung masa sehali pemilito tu akka calon presiden, wakil presiden, manang pilpres, rap dohot akka calon legislatif, manang pilek. Alani tamasi tutuma taparate-atehon labatan ni pemilui songon na mangihuton. Sada pemilu ima sada sian situhu ni sistem demokrasi na patuduhon pabuah masyarakat do na puna huaso manang kedaulatan rakyat laho manut tuhon isi do nanaing gabe presiden do wakil presiden suang songoni nang wakil rakyat di DPR RI, DPD RI, DPRD provinsi suang songoni nang DPRD kabupaten kota. Alani prinsip kedaulatan rakyat ima ubahin na ikut di patupa pemilui hobartu odolanna ima langsung umum bebas dohot rahasia jala ikut lidang jala tigor perdalanna manang luber jurdil
Laos alani ima ubahen nasomal didok, ia pemilu ima pesta demokrasi. 2. Di sada sisi pemilu ima sada instrumen konstitusional ni rakyat laho mengaruji-ruji nasa perdalani kebijakan-kebijakan nasional na pinatupa ni uluan di periode nasalpo. Alai di sisi na asing na dos rikotna imalaho manotuhon isedo na patut manguluhon tu periode na mangihut songot pertada pabuan na rakyat do na puna kedaulatan na tibo lao manotuhon isedo na patut manguluhon bangsota di bagasan pertikian naung tinotuhon ni konstitusi. Tolu alani pemilihan umum ima sada pertikian na ikut takas dipakai sadenggan-dengganna jala rasional. Ang diat dang manirpang perdalanan ni bangsa on sian na sinakapan ni konstitusi marhitei tapilit akan na talup terpilit jala dang terpilit akan na so talup dope terpilit. Alani pemilu dada holan sada pertikian na politis alai gabetiki na unedo ilaho madungdung ha demahon ningolu ni sadok rakyat Indonesia marhite na mamilit uluan naso patujulohon narikot tu horongna alai uluan na tutu si tutu maboa sadok rakyat Indonesia o tungolu na dumenggan tu migor lam tu majuna jalalam uduk tu uhum ni negara doh tu uhum ni Tuhani. Angka Romawi 2, peran dohok tanggung jawab Huria Kristen Batak Protestan di pemilu 14 Februari 2024. Songon Huria tung di perhatopot Huria Kristen Batak Protestan do pabuana dohok do dirina bagian ni parnguluon na di Portibion imana ni sinuru ni debata tu Huriai tu tonga-tonga ni Portibion asa parsidohot patupa hasonangan ni polis manang huta nagabe inganata Jeremia 20 ayat 7 di parhatopot HKBP do pabua marhite pemilui rosia debata do pangang panggonggomi pasal 212 konveksi HKBP serta 1996 jala ditikinados ikot tatanyakon nasida jala tapaingot nasida molorikot laos terjodoh hita gabe ale-ale ni panggonggomi di bagasan hasitongan laho patupa hadumaon di Indonesiaon sialani tung ulaun na marsitudo di hita songon warga negara Indonesia namar napunahon hak suara patuluso pemilu 2024 di bagasan persitutuon natakas alani tamama sadok marasa masyarakat memakai hakna di bagasan pemilu sadenggan-dengganna songon hataridaan ni kedaulatan ni rakyat lahu maboan hadumau tu sede masyarakat idada holak tu narikot tu diri dohot horong sendiri. Yakobus 2 ayat 1 sahatu 10 tolu. Di bagasa pangatusion na songonima jupak hita adong dua ipola ni kedaulatan rakyati. Na parjolo di hasiholi kedaulatan rakyati do na ikosude ulauni siat tu bagasan pangatusion ni pikiran. Mangula di bagasan rohanayas, manat, ingot, jala ikon sian nasato di laho mamilit. Dada holang manusuk gobaran ni sipilito ni ulauta di bilut pamilitani. Alai naing matakas atusata paboa labatan ni nama milit ima mangalehon manonahon jala pasahato suarata di bagasan pos ni rohatu halak natapilit laho mangulahon panggonggomion na lias jala marsahala leleng ni 5 tahun 7. Na paduahon dihasiholi kedaulatan rakyat donang kebebasan laho manatuhon sipiliton. Hak asasi ni sudah zolma do laho mamilit marojahat tu panggora ni rohana perbagasan dohot di bagasa pikiran natorang na 11 abatan ni manang ICP manang di bagasan rumang na songodia pe
manang non-dragable right, kebebasan ido nagabe unok ni demokrasi. Molo adong na marsakap naing mangabadi kebebasan na adong dihita, laho mamilit si pilitota na rosian horong diape. Totu maralos itu tudo itu demokrasi dohot kedaulatan rakyat sendiri. Alani sialo odo sakap na songoni sian nasaroha dohot gugu. Nang pesongoni dang boy noksi malolokta baliksa ikut takas do tapakilalahon lumobi di era digital nuaingon. Na boy masa di pemilui diramuni akapangalahon naso mangargahon prinsip utama di kedaulatan rakyati. Ima na parjolo molo tarela masyarakat itu sisip dang olo manulaksa jali dang rade paboto hosa tu pihak na berwenang totu boilam rarat mahamamasa ni politik uang pakorhon na ima dang polibe kebebasan laho mamilit alai nunga digohi silolehon manuruk manang sisip baga-baga suang songoni ragam ni silolehon na asing sian akka kadidat tu akka pamilit. Pemilu na songoni nunga gabe ula-ula ni silojong huaso manggohi ambisi diri na buni. Pemilu na songoni holan di rumang na do demokrasi dang sahat do petu situhuna. Panol solion ni rakyat dungi dang marguna terlebat. Gabe dang terbahe bangsot tabe gabe bangsona maju baliksa mulak dao tupudi. Na paduahon molo dirajumi dang sitong suarani rakyat na sa girgir mangusoi dohok mangalului alus nasikop taringo tu netralitas ni lembaga negara di pemilui. Ikon netral ma sude pangula ni negara di saluhut tirkat pertoru sahat tu pergijang. Ikut tulahon nasida do nasa ela-ela panogihonon dohot odam-odam manang sian ICP termasuk siat oknum panggonggomi molo tungadong asa unang netral. Na patuluhon politisasi identitas sosial doho ugamo na boy mabay marigat hasadaan ni bangso doho negara huhut patubu akka ulaon na populis na tung maralos itu tu parbue na hinirim ni pendalaman demokrasi di hita. Angka rumawi na patuluhon jauh-jauh pastoral di Eporus HKBP. Alani songon huria sinuarahom matusude ruas ni huria Kristen Batak Protestan asa sada manangyakon ang giat lam tudengganna na pinarbuehon ni pemilu 2024 ang giat lam tudengganna pembangunan lam mangerbang jalatugu demokrasi hati goran dohot hadumaon ni bangso dohot negarata tatangyakom ma nang panggonggomita asa totong netral sitong dohot tigor mangula ulaon na hombartu asas keadilan dohot akka ruhut na tongon merdalan. Dua, patujulohon nasa narikot tu bangsota digijang ni patujulohon narikot tu marsahorong laho mengadopi hamaolon nama saibalga diadopan ni bangsota di tonga-tonga ni persiaduon ni selu bangso manarihon bangsona besa diri jumolo sian akka bangsona asing iman alam dao sian nilai-nilai hati goran dohot hadameo tu saluhut jala maralo tu orientasi ni pakobasion ni HKBP tahun 2024 HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Matius 5 ayat 45. Tolu songon nok takas jala satia pinaturuhon netralitas nami mamukka siap bona ni pangaradeo sahat tu
kian ni kampanye pemilu di bangsota ia eporus HKBP songon uluan huria namar ruas namar ragam aspirasi politikna songonido di jauh debatatu sude aparatur negara somaribar nang tunasian ruas ni HKBP asa totok setia tu sumpah jabatan asa totong netral di napasa utop pemilu natigor bebas jala rahasia jala goklas niroha situtu. Opat, taradoti mahadami ondohot hasonangan di hama masa ni pemilu asa totong kondusif. 5, tusude na punah hak suara jinuhon ma asa. A, madiori hatorangan nasitong dang marojahat tu hata-hata na sututu manang hoax taringot tu ise sipil ditotmu tadda calo sipil ditotmu boto perdalanan ni akka ulaonna tadda nang partai politik na mengusung ibana boto takas manang natutudo na sida sumakapi hadumau ni sadok raka Indonesia dohot hinatogu ni hasadaon ni bangsota sude manang nahola makarikoto diri manang horong nasa diri do taingot mahata ni tuhata songon na tersurat di 2 Musa 10 ayat 21 inamadok lului masyasa dok bangsoi halak akka namar si hohot marroha akka nama kiabiari debata halak parroha nasitong akka nama kagigihon pangomoan naso turut. Dang jadi majalo pabotohon dohot pararato barita na sututu manang akka hata nama korhon hosom ni roha manang hots na boy patubu perselisian di tonga-tonga ni si hatoropan jala nama bahid dirim padu-padop dohot uhum. B, manupahi pemilu marhite nabor hatu akka inganan papungo suara unang adong na somamake hak suarana laho memilit sopola ala napinaksa jala martanggung jawab memilit sian akka calon presiden do wakil presiden DPD DPR RI DPRD tingkat sada doh DPRD tingkat 2 nauk takas mengula jala dihaporsiai patupahon hadumaon ni masyarakat situlahod do politik uang do politik identitas rodi sude tahe akka na mengula asa terpilit marhite akka dalan naso sitong. C, parsidohot marmahani pemilui marhite na dohot gabe saksi na independen manang netral di TPS diganup inganan pemilitot tabe asa marhitei gabe parsidohot hita mangurui iaso manggotapi pangakalion onom manang yakko seluhut ruas ni HKBP na parsidohot di kontestasi pemilu 2024 ton. Anggiat bolas na sida parsidohot laho mangula di tonga-tonga ni bangso dohot negarata gabe sira dohot panodang Matius 5 ayat 10 sahatu 10 alai huhut paingoton na sida baboa sakap ni politik indada waso sambing alai tung hadumau ni sudedo angka rumawi na paupaton panutup songonima to nao pinasahat di bagasat tangiang doho pakirimon ni haradeon ni sadok ruas ni HKBP laho patupahossa di bagasan las ni roha tatomu ma pemilu 2024 songon sada tada ni parsidohotot talaho paululiho bangsota lumobi songon huria namar parsaoran manang okumenis jala na inklusif hita di ujungna holan sesada Tuhanido nata parsangap Kolose 3 ayat 10 pitu. Pea Raja Tarutung 24 Januari 2024 Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Na pawaluhon ruas namar sahid parhalado doho sude ruas ni huria gabi pertama runang manang yakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit setu hattama namang alehon hamalumon doho tahi pason
Molo adong sian ruas ni huriata, namar said di Jabu manang di rumah sakit, asa di Paboa tu parhalado, manang tu padita. Ruas namar sahid, sada, Agusta Kristine Borusianipar, wilayah Tolu dirawat di Jabu. 2. MU Hutagalung, wilayah Tolu dirawat di Jabu. Tolu Situa Ade Siregar, wilayah 2 dirawat di Jabu. 4. YF Sitorus, wilayah 2 dirawat di Jabu. Sia ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni huriata, namar ulang tahun sia tanggal 20 Januari saat tu tanggal 4 Februari. Saya tuhat tama na mga leon pasu-pasu doh gajang ni umur suang songoni nang hahipason. Ruas na marulang taon. Sada Borusitopul sada Februari wilayah 2. 2 Situa Christine FD 2 Februari wilayah sada. Tolu BM Boru Hasibuan 2 Februari wilayah 2. 4. Richard Branwell Tuege Naposo Tolu Februari wilayah 2. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasia mudo gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. 10. Ulang tahun pardongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni huria hagabe Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun pardongan Saripion tu ruas na merayakan sia tanggal 20 Januari 1 Februari ruas na merayahon sada keluarga Amang RGL Tobing Inang Haboru Sinabela tanggal 5 Februari ruas luar kota. Setuhat tama na setotong mangaleo pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 sada ruas narotu parmingguan. Sada Minggu 24 Februari 2024 di ibadah umum torop naro 142 halak. 2 di ibadah sekolah minggu torop naro 42 halak. Angka rumawi na paduahon parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titik parhepengon na adong di hitabe Songoni matikting di huriata di bagasan minggon tatanyakon ma asa gabe pasu-pasu doh las ni roha di hita tar lumobi gabe hamuliaon di goarni tuhatta. Amin. Selamat hari Minggu tuhatta ma nama masu hita saluhuna. Tapapungu mapeliata maret de mahitesan nomor 110 itu ayat sada dohot uduna. Di
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamang akainang, hatani debata nanang taripar di bagasan mingguta sadarion, ima tersurat di Yesaya 40. Mamuka sian ayat 20 sada, sahat ayat 30 sada. Hujahama di tongat-tongat. Tungso mamoto hamu, tungso dibagi hamu mai, tungso pinabuaan to hamu sian mula-mula, tungso ditibangi hamu maaka ojahan ni tanoon, marhabang sa ibana di atas nilia portibion, jala doson si hapor aka pangisinai, ibana pahebang aka langit songon dagangan na halus, dipahire na sida songon abit udung-udung bahen inganan. Ibana pasahaton aka panggong gabe suada, aka panguhum di tanoon gabe marlea di baen. Ipe nasida di suan, ipe nasida di saburhon, ipe marurat pakal nasida di tanoi, asal mangobus ibana dopak nasida nunga malos, gabi dihabakon haba-habai nasida songon rapan-rapan. Tungtui sema patudo somu au pabua suman au tusi ninna nabadiai. Manaili ma matamuna dopak gijang, jala ida ma, tung ise ma nama nopa akai, tung ise ma naparuar parangan nasida marbilangan, ibana tahe majou luhut nai di koar nabe, marguru tu hinagudang ni gugona, jala ibana do nasun hinagogo, dang tagamon lilis nanggo sada. Buah sama dohonon muali Jakob, jala didokho ali Israel, buni dalaku maradopon Jahoba, jala dang maruli uhum ahum sian debataku. Atehe tang dibotoho manang dang dung dibegeho, debata saliling-liling nado Jahoba, stopa aka ujung ni tanoon, dang ololoja manang madate ibana, jala dang haduduan pikiran nai. Ibana balik mangalehon gogo tu naloja, jala dipargogoi situtu aka naso margelo. Loja pe aka duli-duli jala madate, jala tersuladit aka namardaging na tabos. Alai akan marhaposan tu Jahoba maruli hagugon mardapot-dapot, gabe marhabong nilali laho manaik, marlojongi nasida dang olo loja, mardalani nasida dang olo mandate. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia, Yesaya 40 ayat 21 sampai 31. Tidakkah kamu tahu? Tidakkah kamu dengar? Tidakkah diberitahukan kepadamu dari mulanya? Tidakkah kamu mengerti dari sejak dasar bumi diletakkan? Dia yang bertahta di atas bulatan bumi, yang penduduknya seperti belalang. Dia yang membentangkan langit seperti kain dan memasangnya seperti kemah kediaman. Dia yang membuat pembesar-pembesar menjadi tidak ada, dan yang menjadikan hakim-hakim dunia sia-sia saja.
Baru saja mereka ditanam, baru saja mereka ditaburkan, baru saja cangkok mereka berakar di dalam tanah, sudah juga Ia meniup kepada mereka sehingga mereka kering dan diterbangkan oleh badai seperti jerami. Dengan siapa hendak kamu samakan aku? Seakan-akan aku seperti Dia, firman yang Maha Kudus. Arahkanlah matamu ke langit dan lihatlah siapa yang menciptakan semua bintang itu dan menyuruh segenap tentara mereka keluar sambil memanggil nama mereka sekaliannya. Satu pun tiada yang tak hadir, oleh sebab Ia Maha Kuasa dan Maha Kuat. Mengapakah engkau berkata demikian, hai Yakub, dan berkata begini, hai Israel? Hidupku tersembunyi dari Tuhan dan hakku tidak diperhatikan Allahku. Tidakkah kau tahu dan tidakkah kau dengar? Tuhan ialah Allah kekal yang menciptakan bumi dari ujung ke ujung. Ia tidak menjadi lelah dan tidak menjadi lesu, tidak terduga pengertiannya. Dia memberi kekuatan kepada yang lelah dan menambah semangat kepada yang tiada berdaya. Orang-orang muda menjadi lelah dan lesu, dan teruna-teruna jatuh tersandung. Tetapi orang-orang yang menantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama Raja Wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Demikian firman Tuhan. Dihamua kadongan nahin aholongan, minggu padua hom mau nuai kita masuk tu menyongsong tu parningotan di hari hamamati ni Tuhan Yesus. Molo di hari nong salpu hari ke-70 sebelum hari kematian Yesus, saunari masuk mahita seksagesima 60 hari sebelum kematian Yesus. Jadi nunga dia rahon pikirata, nunga dia rahon pandangata, taringot tu Yesus naro tu tonga-tonga ni portibion, naik kon marsitaono ni bana, naik kon mate ibana, lau humoko pita, lau paluaho kita, lau pamonako kita. Jadi tu sido dia rahok kita non nangpe tajaha sian barita taringot tu Israel alai go barat duai ngulu ni halak Israel tu ngulu ni jolma manang tu parnguluota di partikian nuaing manang di partikian ni jolma di nama natap muse tu ngulu na pinarade ni debata. Molo tahatai di son Israel lo sianido non neng barengota gabe cerminan tu dirita manang sianido hita lo mengoreksi dirita ayat na songon halak Israelido hita. Israel na tajaha di turpuhon na sotakas mangulu di bagasan hapor siaw tu debata bahkan meragukan debata dihagugondo tiwasun di debata di parnguluan na sida apalagi dung tarbuang na sida. Airung tarbuang na sida dihilala na sida do seolah-olah debatadang hadir, seolah-olah debatadang berperan, bahkan seolah-olah debatadang membela na sida, seolah-olah debatadang mangalehon halwau di na sida. Mabain na sida gabe dang takasbe manada debata, dang manada huasro tagugun ni debata, dang manada babua debatado na manopa na sida. Disima di paingot si Jesaya. Marhite turpuhon. Manang ayat ng tajahan akin. Babua debata, ibana do debata na ubalga, ibana do debata niya ka debata, ibana do raja niya ka raja, jala ibana do namanopa saluhut. Panggobarhonon ni si Jesaya di son, nang dibuka mo sa pikiran, nang dibuka mo sa rohani hala Israel tu penciptaan manang barita panopaw.
Huaso do tagugun ni debata berbeda do tuhaso ni akka debata sileban debatan na binain ni jolma na gabe si sobaon na di tonga-tonga ni portibion na jauh berbeda hagugun na do tuhasona bahkan na jauh berbeda di cara dohot diulaon na maradupon jolma manusia. Molo debata ima debata Jahoba debata Jahwe ibana do manopa sian na sodong gabe adong. Ditopa langit laut dohotano, ditopa nasa na mangulu, ditopa jolma sian na sodong gabi adong, disido na takasi idota perbedaan dohot parasingan ni debata na binan ni jolma di portibion dohot debata Jahubai. HP debata na binan ni jolma di portibion na binan na sadiri do. Taida ma son barita na tajaha Israel ditikilau si Musa tu dolok Sinai di papungu-pungu mas sian sude bangsa Israel gabe di toppa nasida di bahem ma gabe di bataga na Kanaan gabe i di sobba nasida berarti na tinoppa nasida sadiri do na binan nasida na sobba nasida berarti na manoppa gabe marsobba tu na tinoppana ima molongolu ni haportibion ima molongolu ni jolma termasuk do songoni nang ngulu ni hala Israel dung sahat na sida di habuangan Babel gabe gumogo na sida makaporsay hagugon ni jolma hagugon ni halak Babel hagugon ni halak na mga lehon ngulu di na sida di tonga-tonga ni portibion gabe i si ola-ola debatan na sida na nang si sobaon di sima di paingot di sima di sungguli jala di sima di dok si Jesaya asa mulak na sida marnida mulak musen na sida makaporsay waso dota gugun ni debata law sido na yung menunggu sunggulan na ng tuhitan waing so tungadong tapar debata na di portibio alagudang do jolma merasa molonong diida adong sesuatu bahkan molosong nadong angker na gabi sesong na di perdebatai bahkan adong do manang napiga siya kalak batak bahkan tradisi boy berjalan satu nuaing molo dibain tugun yopung na hapi mana sedidur mabit tugun yopung nai gabe i di pasobba gabe i di partuhan totu salah boy gabe di pados debata ima debata na majadiho ni bana na majadiho kita tu debata na tinoppa ni jolma hape suadong gugoni suadong huasoni suadong kemampuan ni holan na pasonang-sonang pikira sabing do di jolmai holan pasonang-sonang si malolong na do mamereng jolmai batikian wai alai gudang do pe astuan manang contoh na taide nuaing na di perdebata jolma termasuk do mungkin aka na dianggap jolma lebih gugun waing gawe di perdebata termasuk senjata termasuk dohot nang alat-alat natapakke waing na lebih canggih di bagasan perngudota waing di sido hita neng disungguli di sido hita nuaing neng mulak muse lam takas manada debata naso adong tudosanna manang debata pergugun na suatu dosani manang debata Jahwe debata sitopa langit, sitopa laut, sitopa pertibion, do sitopa jolma ikon ibana do si haposata jala ibana do si haposata di ngulut. Napadua hon kamanga kenang molotaida sian ngulu ni bangso Israel songnong tajahan akid di 30 tahun di kondisi na lupa na sida di debata bisa diamankan? Iya.
angkat aja. Mula song na terkang kusot kita kamang kenang. Lain yang kembali kita tuna perjulu nakin naing takas taingot debata naso hatu dusani debata si topahita ikon kembali do ibana si sobauta siapo sata dinasa perdalanan ningulut. Wasa ikut di paingot kita kembali itu debata namanop pahita do namanop pasaluhut makapursyai jalamar sobba tu ibana. Ala halak nasanga maninggal hot debata lupa tu debata manang sanga dang diingot debata si topai bana jut doi mangulu di bagasan lomos ni roha manang jut doi bana mangulu di bagasan hagangguon torido ingolotta indikator ni sasahalak jolma molo jut ganggu lomos ibana di bagasan ngoluna berarti dia sudah mulai lupa tu debata si panopa ibana, pencipta ibana, nama narihon nguluna di tonga-tonga ni pertibio. Asa halak na seto tong lupa di debata, di domapen ibana gabet ganggu di sude. Ganggu tu masa depan, ragu tu perdalanan ni nguluna, ragu melangkah, ragu tu masa depan ni poparanna. Alai halak na porsea di debata ala di boto ibana jala dia porsiai debata na manoppa dimulanai jala debata na mangaramoti bangsa Israel debata na mangaramoti sahat di haroro ni Yesus jala debata na mangula sahat tu tikyon dakya lupa debata dakya masohot sonandok ni si Jesaya. Tetap di mana debata na se mangula jala rap dohot kita manogunogu kita mangalehon sudi narikot di bagasan nguluta mangalehon ahana taparsita di bagasan nguluta holani bohahita uduk tu ibana jala bohahita marpos ni roha di bana asa unang ganggu unang lomos kita di bagasan nguluta songonido bangso Israel ubain na say ganggu na sida bahkan merasa na sida dang rap be debatadot na sida merasa na sida debatadang mamasu-masu na sida ala ni ganggu na sida di bagasan ngulu. Lau sido mula na bangsa Israel benamangido bahem maraja di haminin na hape na sida sebelum na diuluhon na kahakim-hakim do panguhum do na poladong raja ala teokrasi na sida debata na mamareta. Ala-ala ni hagangguon na sida di na sida bangsa na di Portibion ada rajanya. Tabay maraja song bangsa Israel asa bangsa na balga hita song bangsa na asi. Ala ni hagangguon jut gabi padaw dirina siya debata jalalam holang ibana siya debata. Ido na pinaingot na dihita asa molopos rohata tu debata molopos rohata di naung tinoppa ni debata hita di na sinario ni debata hita di sido dau hagangguon di sido dau jala holang siak kita lomos ni roha di nama delani ari-ari ni mulut. Ala debata di haporsyai maniup ibana setiap langkah mangaramot ibana di setiap perjalanan di tonga-tonga ni Portibio.
Itu ciri-ciri ni jolma teh ingin bebas, bebasnya sian natorasna, bebas sian nobel kesian ibana, langsung ni jut nguluta, ingin bebas ya julu ni debata, gabeta bain lomo-lomota, sipata, tang terkontrol tu halak, tang terkontrol tu donganna, bahkan dang boleh dikendalikan dirina, ima na jut masa diderita, alanido ban na dipaingot tita, mulak tu debata di sido hita bisa mengontrol dirita, gabe boy hita totong di bagasan pos ni roha mangula-ulau ta, pos ni roha madalani si dalanata di tonga-tonga ni portibio. Unang tatinggal hod debata, unang talupa hod debata, unang tapalua dirita siya debata, asa boy pos rohata mangalaka si dalanata di tonga-tonga ni portibio. Terlumuwi di partikian waingak kamangak kenang. Boy dujut-jut tidak merasa kesepian ala ni budaya dalam boy renggang waing sesama hita. Boy do adong 10 anak konna di tubuhon. Alaya nakunay tang mga lehon rohana tunatoras. Boy do tibo-tibo parsikolan niya nakon alay nung mulai bergeser perhatian tuna asing siyan tu keluarga na do natoras. Boy do godang sinamot niya kaya nakon waing alay boy do gabi lupa tunatoras na bakadang dingot natoras na ikosiurupan nama di dana do di kebutuhan sehari-hari. Dunia memang songni manuai. Ala perkembangan na begitu cepat. Gabe ditinggalkan na dipudina. Nang pedipudi dang diboto songod dia na masa. Alay seholan neng mengejar tujolo. Apalagi ala ni perkembangan ni teknologi. Dipengaruhi masudi dok pola berpikir ni jolma. Akan na dipudi na tertinggal. Iman na tadok nakin. Saya selalu merasa kesepian di bagasan ngulu. Sada do nahot. Naso olo meninggal hok kita. Sadaro nahot naso olo lupa di hita. Ima debata nang manopah hita nang menjadi hok kita. Tusido hita kembali asa unang gabi merasa kesepian. Molo serap hita do tibana. Martangia kita tu ibana. Tapuji ibana si ganup tiki. Disido di papos rohat. Ido tabone ni halak apalagi akan nama tua naso olo lupa martuhan. Gait do begeo ni. Aha madi paulau lahoi nang arian nai lau pahabison ari si 12 jom ang 12 jom malam nai saya ipapeak do di pudumani nang pesonok si malolong alai saya berusaha do bagaimana melewati 12 jam ke depan tetu gudang do nama do ang wawa mang seholan namar tangyangi duau nin adong do pengaleng meninggal inangi boru sinurat asal kunjungan kami di Kimar Sahid pasti do ulauna marede martangiang mabigi hata ni debata jalesian ini di bandagabi selalu di bagasan sukacita di bagasan nguluna nang pehci pamatang nadang bui bana mangalak kadang bui bana haruar siap kamarna alai bersukacita di bana di bagasan nguluna ala setotong di ida waso do taguguni debata saya dong kesempatan di bana martangi yang manangihud debata jala di situ dang ganggu bana madalani di nguluna di Portibion bahkan moloneng mate pe bana dang ganggu be bana lau meninggal ho Portibion ala pos rohana di tonga-tonga ni nguluku di Portibion di dongani debata duau jala di bagasan nguluku dung sai nguluku sian tanoon di bagasan waso ni debata rapbot debata duau ido hapor siaon jala ido pos ni roha jala ido mangihot ngulu ni jolma naung totong makapor siai debata di bagasan ngulu jala halak na se porsea di debata totu lam tajom do pakirimon ni lam hafal do pakirimon ni maradup por debata hafal do pakirimon ni di namangalaka 7 ido na patuluhon ng pengoton na nuaing tuhita asapos rohata margogo hita ikon lam takas mangulu hita di bagasan pengharapan pakirimon na takas tuadupan ni debata halak na sumber pakirimon do pitor madate gali dang bui bergerak jadi mula marsahit kita kamanga kenang sotung mitop sotung moru pengharapan di hita
pabuan adong kekuatan do tai pasod di hita. Halak na sumber pengharapan dalam disido gali, dalam disido dang margugo ibana, ala dang adong harapan na. Dalam disima gali, dalam masuk masahid, dalam ido pahatopon, memulus manak lewat seperti dia. Alai halak na saya ditotong semangat berpekirimu ibana, ido natagwari semangat hidup, semangat mengerjakan tugas, selama di perjalanan nguruta, disido dapat kita gugu, disido dapat kita kekuatan di bagasan mulut. Asa molo mangula si ulau pehita, gabe margugo mahita molo semangat mangulau-ulau. Alai molo sorong do semangat na hola borha si jabu, ngatornin na si hola na murhing buhina, hola na marsak lau mangulaw na to tudang semangat. Pasti do lau mangulaw na pe gabe malas di bana mangulau-ulau. Bahkan molor so adong do semangat ninggoluna gabe jut doi salah mangulaulon. Hala dang dileho rohana, dang dileho ngoluna, dang dileho pikiranna tu ulaon na di pasahat tibana. Hala dang dong pakirimo. Ido asa molo tidak danak. Tidak danak mengajar danak na tumabu. Talehon harapan tu ibana untuk maju melangkah ke depan. Benar saya diorai memuruki dak danak. Mau saya dimuruki dak danak tentu ibana gabi tertekan jiwana gabi dangadong pengharapan ibana. Alai mau neng melangkah ke depan, neng maju ke depan, beri pengharapan. Hidup benar duduk tinggikan cita-citamu. Asa dipatibo harapan dingguluna ke masa depan. Molo sonido marsitutu doi marsiajar, marsitutu doi mangulaulona semangat di bana setiap hari. Apalagi molo di leon pengharapan, olo do sipata dana nong takas berpengharapan, gabi hatop ibana dang polalu jana torasna membangunkan madungo ibana siap puduman. Alai molo sarung do pakirimonna, apalagi molo merasa takut ibana tu sikola, ni helek pelau tu sikola dang oloi. Ngapain? Ido dohonon. Alai molo nungadong do pengharapan ibana perbuai sian na niulana perbuai na sidalanana di sido ibana malu semangat jala song ni do hita dia dopan ni debata song ni do hita di parnguluat ta si ganu pari nang di tonga-tonga ni keluarga saya coba do nang tu diriku na songon udang do jalma merasa prihatin inga tuluring ni paditainin na wangga dona sodong ring di dagikon cincindang adong wangga dona sodong nah perlu dia semangat nang pesong dia proses di delani setiap minggu saya harus ke rumah sakit Siloam alai wilaladui proses di badan minguluku untuk semangat di perngudok macita bodoh rasa nang pesong ni ikut dungu doau antara ni jam 3 tu jam 4 pagi ngako mengirim renungan auto sudi na hukirim renungan pagi ala huilalado molo semangat tau mangulu semangat tau mangula uloku lam disido semangat tau doh medalani sidalanaku tu tikinaneng do apalagi di perdanata saya diraguhot jolma do si patah diriota alai alani semangat ta melebihi sian pendangan ni jolma melebihi sia pikiran ni jolma ala debata madongani debata mangaramoti hita ay pasti do di bagasan ngulutta adong sitaonon adong parukilon adong tantangan tang adong jolma naseha adong tantangan di bagasan nguluna alai boy do mo nak kita di bagasan tantangan ni do parukiloni molo semangat kita ala di luas debatado hita menghadapi tantangan ni alai pengharapan di hita di pamonang tuhatta hita maradupun tantangan arok kamu naseha menghadapi masalah pasti do dong masalah suatu ngadong madok kape mertuhat doau hape burjudo para di Kamis burjudo merminggu puasa seroma salaon pasti datang masalah alai ingot ma halak na semar ringgas ma bigiatan ni debata halak na semar saur di bagasan hata ni debata di sido ibana di pamonang tuhata di sido pengharapan ni naporsea di sido pengharapan ni halak na manada padonganion do pangaramotion ni debata ido luar biasa na dibain si Jesaya terpukon ayat 30 sadai pidong Raja Wali batu duhon kekuatan dok semangat
di ulaun do dingul. Molo tajaha di Google Raja Wali macam luar biasa doi sada burung na luar biasa. Jala sek gajang umurna. Patok nai boy doi berganti, gabe tubuh muse patok nai baru molonong matua ibana, asa ibaru muse patok nai, bahkan lebih jumago sian patok na perjul. Imam molo pidong Raja Wali. Songoni do muse dohot kukunai, na biasa na molo menakub nanang sipanganon na luar biasa di cengkraman ni kukuna. Ipe terkelupas di terganti dua muse dohot kuku na baru. Justru lebih tajam setelah tumbuh kembali. Bahkan dakolani saya naipe gati masude bulu nai. Gabe Roma bulu nai baru nama benibana bui muse melayang lebih jumago sian perjul. Songonido na porsia di gobarhon si Jesai. Halak namar pakiri mo tu debata, halak namar posniroha tu debata. Gabi lam jago do ibana, lam jago do ibana tu tikin aneng ro. Lobi sian nguluna di tikin wai. Ido harapan, jala ido posniroha dia kana porsia, jala ido hagugo dia kana porsia. Molo adong pakirimon, molo adong posnirohana, jala boy malam margogo ibana di bagasan mo. Mula dong na merasa gali ala ni si taon do takalan nama asing di si malam disuruh hita pada jopo pakirimota ikolam dumenggang nguluk kutu tikinaneng ro molo dang au dumenggan ya nakoku poparakku do takalan asing do pe di sido hinatabu ningul niak kana porsia dakkea putus asa halak na porsia jala ido seulak konoton pasahaton dihita so tungadong kamus putus asa dihita. Tangadong kamus putus asa di halak Kristen. Justru kamus orang Kristen dia selalu berpengharapan bahwa adong ne barum se liahono ni debata di bagasan muluta. Mana so dia pita dub di muluton. Ala debatatai debataro di saliling nililing na do na say mangula ibana di ngoluta na say mangula ibana di perdalanata na say mangula ibana di harapatta tutik kinaneng do dakya ditinggal ho debata hita. Rap do debata rap do tita songon tu bangsa Israel debata rap do nasida di tanok kanan debata rap do nasida di habuangan Babel alai dung mula sian habuangan Babel totong do debata rap do nasida do nasipata dang ditida dang ditadda jala dang dilalapad do nganion di debata atau songon do nakita masa dulu Allah berserta dengan kita masa kini Allah berserta dengan kita. Masa yang akan datang Allah beserta dengan kita. Allah ikut takas datada tahapor syai tahihutto nibana asabui tahilala padonganion do pangaramotion ni debata di bagasan nguluta. Amin. Martang yang mahita. Mauliati matuhad di pasatro hanami diho. Molo di pakulingi hohami di hari mingguon di minggu seksage simaon. Asa harau kami pikiran nami marningot asini roham nama no pahami nama dongani hami bahkan nama ngaleon masa depan di hami na dumenggan terlumubi ma dihanguluan na saliling nililing na madhite pakokopon ni anak Jesus Kristus na uroto tonga-tonga ni portibion alani papos rohanami Tuhan lau makaposiho makaporsiaho babahodo debatani akka debata raja ni akka raja tuan ni akka tuan alani holat tuhor kami marhaposan siani mahami mangido tuho asa dauha gangguon siap kami unang ganggu kami madalani pertibion unang ganggu kami madalani si dalanan nami unang ganggu kami di masa depan ni akka yanakon nami ala dalam semangat mangula-ulau lomoni roham ala pos rohanami marpakirimo kami saya dumengga do di lehoko na muli do di pasato di hami akan nang hinokopmu di hami akan nang tinopami alani pahot mamian hapor siam nami di bagasako los di bagasan minggu nami sedarion tangya konon nami do nang salut program di tonga-tonga ni huriamon sayo Tuhan dapat tuluson lau songoni lau patupa kasih patupa unesida asal na pinarguguamu ma Tuhan diri panitia persiapan di pesta peresmian resort
hototong na mangrupi madongani na sida. Asabuhi hobartu na huhiri pami di perdalan udaw ni tutiki na nanglo. Lasoni nang disudir ruas ni huriam. Terlumubi di ruas ni huriam na di bagasan persahiton. Augusta Kristin Sianipar. MU Tagalong. Amang sintua adi siroikar. YF Storus. Tutangamu do pasaton namin na sida Tuhan asatong camom pamatang na sida. Ang giat boy malum na sida siya parsahiton na sida. Talumubi Tuhan na umarga na nagsipasatom din na sida. Hot na sida marhapor siyaw. Unang madeli na sida. Unang lilu na sida. Alay si marsigat tung tuho na sida. Disude situasi, disude kondisi. Doh disude na niyadupan na sida. Ala ido pos ni rohanami. Molo hot hami marsiho diho. Lehonomu madihami upa. Hanguluan na manotong rodi sa liling ni diling. Dibatama namin losoni ng dia karuas ni Uriam na marulang tahun di bagasan mingguon di inang F. Boris Tompul, inang Sintua Kristin, inang BM Borgo Sibuan, amang Richard Bramwell Tugu, dot nasing depan suaka kami, talumubi doh di namar ulang tahun pernikahan keluarga Argal Tobing, dohot inang Haburu Sinambela. Sa totong mahotuhan na manabay lasni roha dot na manabay ka jangnumo dinasida. Jara totong pasu-pasumu nasida, dia kapadalan ningulu nasida tu hari na nangro. Lubi siyan nang nilehom dinasida, asa selas roha nasida Tuhan. Marulup-ulup nasida di padalan ningulu na jala siya di pakilalahon na rap doho dot nasida. Jala na mangulaw doho di ngulu nasida nang ditong-atongan ni keluarga nasida. Lasunggulam mo nasida Tuhan. Laho madok mauliate todo pamuna badiai ala tu kodo nasi madongani hami nama masu-masu dot nasi mangalion kajang numur di hami uhut mamasu-masu akana hula hami kami boy marparbue tujuluan niya tiba-tiba nami losoni pasaton nami do ho nang disudir was ni Uriam nasi mamilihon pilihan na todo pamuna badiai ho manabay pasu-pasu di nasida manabay siniroham di nasida lamar taba-taba maalas ni roha do pasu-pasu di nasida tujuluan niyari asa tutu Tuhan say hutad dahami tingkan nibasam ala na rosya kodo na dong dihami siya ni pilihonon nami mamusetu adu pamuna badiay o bar di pajuun ni hatam dihami akan aporsea jalan na makilalahon pasu-pasum dihami at tungkol di humahami Tuhan di tonga-tonga ni paranguluan nami say paso-paso hami do sudia ka keluarga ng akayan nakon nami di bagasan Kristus Jesus tangihon jalolo na Panginoon nami amen. Tapuji Tuhan tamar hitede siyan nomor 707 ayat 1 do saterusna hut papung pilihan. Togu
saat mapilingen na tapapungon to dopan ni debata matangyang mahita. Ali debata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni salot sila leon na dinggan dot naso dibasa na modiutus. Hupasat tami masin na nilon mitong hami pilihan nami to ho. Sa jalo may gabiwap na hutus di julum. Paso-paso may jala ramoti. Aso para siya kami pilihan nun. Pati bulo na radyo mo dito nga tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Salam tadahami gudang ni si leon-leon mito hami. Salam girgir hami madok mauliante to ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana leon metoni rodi pamataku asadot gagute rodi salo Aliyaman namin na di banwa gijang sa Pinurbadiya Magwarn, sa Roma Harajon, sa South Malaman ni Roham di banutongon son na di banwa gijang. Lehon matuhami sidero na uduan siya pari, sa samadusa nami son panisan nami di dusa ni dongan na mardusa to kami. Una kami to gihon to panguncunan, palua mahami siyan pangago. Mudak mahamudi bagasad dami, jala-jalo mapasu-pasu siyan Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaw. Di padopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim.